Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форумпа ҫыхӑннӑ мероприятисем республикӑра пуҫланнӑ ӗнтӗ. Шупашкарта уйрӑмах йышлӑ вӗсем. Ҫӗршыв шайӗнчи пулӑма мӗнле ирттерессине хула депутачӗсем сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпах кашни шкулта ирхи зарядка ирттерме пуҫланӑ. Вӑл пур ҫӗрте те пӗр программӑпа пырать. Ҫак шӑматкун вара пӗрлехи шкул зарядки пулӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева ҫак мероприятие йӗркелес ӗҫе депутатсене те хутшӑнма чӗнчӗ. Калӑпӑр, шкул ачисене ҫакӑн пек тутӑрсем парнелеме май пур. Депутатсене форум тӗлне хатӗрленӗ тумпа та паллаштарчӗҫ. Форум кунӗсенче ларусемпе ӑмӑртусем уйрӑмах нумай пулӗҫ. Вӗсенчен пӗри – спорт парачӗ. Ӑна массӑллӑ спорт мероприятийӗсене йӗркелессипе палӑрнӑ режиссер Валентин Алексеев лартать. Унӑн программине хальлӗхе уҫӑмлатмаҫҫӗ. Ҫапах та Алла Салаева хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑха пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, Шупашкарта 80-мӗш ҫулхи тата кӑҫалхи Олимпиадӑсен символӗсем, икӗ упа, вӑхӑта ҫӗнтерсе тӗл пулӗҫ.